tarune punika, nggih, dados wénten pusaka. Adil, nggih. Pun, sampun lantas kénten, wénten sampun. Nggih. Pusakane punika wantah duwé Ida sesuunan ring Gunung Cangkir. Becik nika yén pusakane punika mawasta taru I Pencok Sahang. Ujang déwék sedini niki. Nah, pesan itu. Rahina Bagus Istri. Aduh. Ratu Istri, napi durus medal, Ratu? Puniki sampun daptar. Ya. Ratu Agung Istri. Napi wénten sané pacang baosang Ratu ring titiang? Durus-durus baosang Ratu.